pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ay, nay, aldawen a naggaw, ngem dika pay nakadalus iti uneg ti balay. Ayna wow. Adda ngamin ar-aramidek, Tatang. Ay, dayta kadi agselselpon ti ibagbagam nga ar-aramidem, a? Bay-andak kadi laeng, Tang. Aglinisakto, a. Ayna wow. Ay, dayta imbagam nga inkaw, awan manen. Unayka la ketdin. Kasano no adda umay mangserpat kenka, aw? Makitada a nagrong iti balay. Madismayada kenka, ayna wow. Ala man laengen, agdalusakon. Ayna wow. Ay, dika kadi mapan agbirok iti trabahom tapno adda met pakakumikomam, ayna wow. Innakto, Tatang, ngem saan pay nga ita. Inay, nakagraduarka kas maysa a midwife, ngem dika pay met nakapasa iti intuyang ti gobierno nga eksamen tapno makatrabahoka. Ayna wow ka talaga. Bareng adda agkasapulan a pribado, Tatang. Ay, dika met mapan agbirok. Kasano ngay? Ayna wow. Sika met gayam dayta, pare. Kamustakan? Kua, kastoy latta, pare. Ngem nakalibak pay iti trabahok. Impanko ngamin ni Daddy iti ospital ta, ay, na-stroke. No diak agkamali, retired a soldado ni Dadim. Saan kadi? Wen, pare. Problema kita no kasanoak a makatrabaho. Masapul nga adda koma caregiver ni Daddy. Ah, kasta kadi. Mabalinen ti midwife nga ag-caregiver. Ayna wow. Wen koma, pare. Awan kadi ti ammom a midwife nga alaek a kas caregiver ni Dad? Ay, ne, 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 ne. Agurayka, pare, ha? Adda kaanakak a midwife ket, ha? Padasek nga ibagak kenkuana no kayatna ti agbalin a caregiver, ha? Don't worry. Ala man ngarud, pare. Alaem ti contact number ko, ta awagannak no kasano, ha? Areglado, pare, sika pay, ha? Sika pay. Oh, Uncle, nakaumaykayo met. Addan sakit di pagsayaatan nga ibagayo. Ay, kaanakada. Kayatmo kadi ti ag-caregiver, ha? Ha? Ospital ti kayatko a pagtrabahuan, ngem diak met ngamin naigasatan ti exam-mi, Uncle. Ngem, sadino ti bagbagayo, Uncle? Ayna wow. Kua, ditoy laeng met siudad, kaadalak idi ni Alex. Na-stroke kano ti amana. Kasapulanna iti caregiver. Ania, mangisikaso met. Mangisikaso gayam. Ania? Lakay ti aw-awirek? Kua? Retired a soldado daydiay. Imbag laengen, ha, ngem ti awan met ti trabahom. O, di ba? Saanmo pay a kayat? O, ha? Sige, Uncle. Padasek no mayat. Ngem no diak magustuan, agawidak. Nalaka laeng met ti trabahom ditoy, adingko. Ania kadi ti aramidek, sir? Ayna wow. Pasarayduakayo laeng ken ni Daddy ditoy balay. Sika ti agluto iti kanenna ken sika ti mangdigos kenkuana ken mangipatumar iti agasda. Ha? Kasla all around met laengen no kasta, sir. Saan a bali, adingko, ta medyo dakkel met ti itedko a sueldom. Ayan kadi ti aw-awirek, sir? Nakaturog pay iti siledna. Inton rummuar, tulongam nga agtugaw iti wheelchair-na, ha? Sige, sir. Pimmanawen ni Sir Alex. Nakaturog met ti lakay nga agkabaw. Mangilutoak man ketdi iti kanek. Adu ti mabalin nga ilutok ditoy kusina. Manganak ketdi a mangan. Ayna wow. Ay, Alex, umayka man, Alex. Salbag! Nakariingen ti agkabaw. Ay, mapanak man pay iti ayan. Oh, apay kadi, Lolo? Napanen idiay opisina ni sir. Agdadakawka kadi, ha? Nalipatandak kadin, Lolo. Siak ni Julie, a caregiver-yo. Ania a forever a sasawem met? Naglaanka met? Ay, nawaw. Ay, nagalasen. Ta imbagana ti agpayso. Caregiver, Lolo, saan a forever. Ay, nawaw. Ay, sika gayam ti caregiver. Inka ngarud mangala iti napudot a danum. Ay, nawaw. Agkapikayo kadi, Lolo? Ay, nangagkape. Napigpigka ti diaperko. Sukatam ken buggoam ti ubetko. Ay, nawaw. Salbag. Pati ubet. Buggoak. Ay, inton kuan sinuyatak iti napudot a danum. Ay, sika. Iyegmo man diay aso ta saklutek. Ay, saanyon a saklutan ta amangan no umisbo, Lolo. Kalkalpasyo a nagdigos. Apay, umapalka, ha? Napinpintas ngamin diay aso ngem sika. No, makapasuron daytoy nga agkabaw. Ay, no, inton kuan. Ay, iyegmo na ti bagbagak, ay, nawaw. Nakamudtalengka met latta ditan, ay, nawawka met. Sige, Lolo. Innak pay alaen ti asoyo. Ay, nawaw. Ay, na, no saan la a gapu iti sueldo, panawanka a lakay. Oh, nakaumaykayo met ditoy balay ti amok, Tatang. Adda la napanko ginatang, isu a dimmagasak. Kamustakan, anakko? Masursuronak iti lakay nga as-asikasuek. Nakadagdagullit. Ay, adda pay tultulongna, makapasuron. Ay, nawaw. Ay, anusam a, anakko. Ta no awan dayta a lakay, awan met ti trabahom. Sapay medyo dakkel sa met ti tedda a sueldom. Wen met ketdi, a. Ngem no nakaturog diay lakay, aglutoak iti kumkumpormi a kanek ditoy. Ay, nawaw. Ay, ay, nay. Ay, nay, masdaawak, a. Ay, sumagmamano laeng a bulanmo ditoy. Ay, nalukmegka met. Kaska la impatugaw a kuribot. Ay, nay. Ania met ni Tatangan? Unay met ta impatugaw a kuribotan. Ay, nawaw. Ay, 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 saan ketdi, anak. Awan-awanka laeng met. Ay, kitaem man iti sarming, bassitka la ngaruden. Naglukmegka pay laeng. Saanka unay a kaan, a kaan. Ay, ay, apay ketdin a saan ngay, Tatang? Naimas met ti mangan. Kakaisuna a libre. Saanko met a gatgatangen. Ay, nawaw. Agurayka man sika. Apay a no umayak ditoy kusina ket mangmanganka? Saanka kadi a mamabsog? Ay, nawaw. Kayatyo kadi met ti mangan, Lolo? Ay, nawaw. Ay, nalpasen itay. Ngem sika, uray kalkalpasta a nangan, aglutlutoka manen iti kanem. Ay, ditaka man laengen, ay, nawawka man. Kunak man no agkabaw dayta a lakay. Ammona met gayam ti mapaspasamak. In-inut sa met nga agsubli ti lagipna iti pannaka-stroke-na. Rumawrawet kadi ni Daddy? Kasla nagbiit a maibus ti abastona. Ay, nawaw. Ay, kua ngamin, sir, agpaluto. Inton kuan, dina met kayat. Agpalutonto manen iti sabali. Dina manen kayat. Kasdiay. Ay, kasta gayam. Ne, apay nagrugit amin dagiti suli ti balay? Saanka kadi nga agdaldalus? Ah? Ay, agdaldalusak met, sir. Isu a ninayonak ti sueldom tapno isamsamiram ti agdalus ditoy balay. Ay, nawaw. Ay, bay-anyo, sir. Agdalusakon. Ay na, bigat met gayamen. Naladawak a nakarenga. Ala, kasano ngatan? Diak pay met nakaluto. Ay, innak idiay kusina. Sino kadi ti amo? Sika wenno siak? Innawka met. Ay, kua, Lolo. Diak metten nakapuot a nasapa. Apay, naawananka kadi ti puot? Isu a kunam a saanka a nakapuot? Ay, kayatko a sawen, Lolo, naladawak a nakariing. Ay, nawaw. Ay, saanmo a bagay ti agbalin a caregiver? Saanka pay a managdaldalus? Ay, nawawka talaga. Ay, ania kadi dayta aramidem, sika? Ay, kua, aglutlutoak iti makan, Lolo. Ay, ania koma a makan dayta? Agpitpitokan sa met, ket maiparit kaniak ti imprito. Ay, nawaw. Ay, kanem kadi manen dayta? Naglaing met nga agsiput daytoy a lakay. Ay, suronkon. Ay, kanayonmo la ngarud a maikisapdak iti makan. Aglutlutoka manen. Sika laeng met ti mangmangan kadagiti lutlutom nga agkakanan. Ay, nawawka met. No dimo ngarud kayat a kanen, di siak ti mangan. Ay, nawaw. Ania met ti inalala makatulong ditoy balay? Ay, nawaw. Apay kadi, Dad? Diyo kadi kayat? Ay, kasano ket nagaget nga agluto iti kanenna? Ngem nagsadut met nga aglinis. Ay, pagawidemon! Dad, asino ngay ti mangisikaso kadakayo? Ay, maikutek metten ti imak ken sakako, makitam pay, a. Saanak a sidi, narigat nga ikutek. Ngem, Dad, maymayat met laeng no adda kaduayo ditoy balay. No addaak iti trabahok. Ay, mayat no adda katulong. Ngem no mangan laeng ti paglaenganna, ay, sus, saanen. Ikisapna amin nga adda iti kusina. Ay, nawaw talaga. Ay, sakbay nga agdalusak, itugawko man pay iti sofa ta ag-Facebookak. Ay, imbag man, ta saan nga idiay kusina ti ayanmo ita, a? Oh, Lolo, kunak man no addakayo iti siledyo, ay nawaw. Ay, addaak itay, ngem rimmuarak ta makainumak ngarud. Ngem diak kayat ti makitkitak, ay nawaw. Ah? Ania kadi ti makitkitayo, Lolo? Daytoy man, a. Dimo kadi makita dagiti tapok iti suelo, ha? Ay, nawawka met. Agdalusakon, Lolo. Ay, saanen, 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 saanen. Saankan nga agdalus. Ay, nawawka talaga. Ah? Agyamanak, Lolo, no saanakon nga agdalus. Sika, inka impake ti gamitmo ta agawidkan. Ay, nawawka talaga. Ah? Pagbakasionandak kadi, Lolo? Ay, saan la nga bakasion. Saankan nga agsubsubli. Ah? Ta apay ngay, Lolo? Awanen a ti kaduayo? Ay, sayang lang ti sueldo ti kadua no sadut ken dugyot, ay nawaw. Ngem, kasanokayon, Lolo? Ay, di mangsapulkami ti sabali. Diay ammona ti agdalus ken agtrabaho. Saan a mangan laeng ti paglaenganna. Ay, nawaw! Apay nga agmaymaysakayo, Dad? Ayan kadi ni Julie? Ay, pinagawidkon ti lukaw. Nagsadut ngem nagrawet. Diaske ti kasdiay a kadua iti balay, ay nawaw. Kababain pay ken ni Pare Eddie, Dad. Ay nawaw. Asino dayta nga Eddie? Isu kadi ti mangswelsueldo kenkuana, kasta? Sigud a kaadalak ni Eddie, Dad. Isu nga nangirekomenda kaniak. Ay, uray inrekomendana, ta sadut met ngarud diay tao. Ay, pagananok met. Kanayon a nakatugaw. Inton ket no mapan iti kusina, agluto iti kanenna. Amangan no mabisin met, Dad. Apay, embutido aya wenno sarangusong ti agdirdiretso ti kanenna? Ay, nawaw! Uray narawet no nagaget mabalin, ngem no kastay, ay, pagawidem. Ay, nawaw! Ay, nay, addaka met, anakko. Nagkakabawanak diay lakay, Tatang. Pinagawidnak ketdin. Diaske daydiay a lakay. Ay, nay, agurayka man. Ay, amangan met no adda saan a nagustuan nga inaramidmo kenkuana. Ay, nawawka talaga. Agkabaw ngamin, Tatang. Makita man ita no asino ti mangasikaso kenkuana. Ay, nay, agurayka man. Ammo kadi ti anakna a pinagawidnaka iti amana, ha? Awan diay anakna, Tatang. Napan nagtrabaho. Nasapa a rimmuar ta diak pay nakita idi nariingak. Ania? Immuna a nariing ti amom ngem iti sika? Ta dimo pay nakita idi nagriingka? Ay, nawawka a talaga. Nasapa siguro a rimmuar, a. Isu a diakon nariingan, Tatang. Ay, ammokon. Isu met la gayam a pinagawidnaka ti amana. Ania ti kayatyo a sawen, Tatang? Ay, kastoy, nay, dumngegka, dumngegka. Ti tao nga agsusueldo, aramidenna ti trabahona. Ngem no agsueldoka, ngem dimo met ar-aramiden ti trabahom, ay, nakaw, masuron wenno mauma ti amom. Kastoy laeng daydiay. Ay, nawawka talaga. Oh, dakayo met ti masabatko iti parke, Lolo. Sino ngay ti kaduayo? Ay, isu ti kasukanmo. Ay, ammom, sika, Sadot. Nagaget ken nadalimanek iti balay isu a dinayonak ti sueldona. Ay, nawaw. Ay, sige, panawandaka pay dita, come on. Ni Sir Alex ti nangiduron iti wheelchair ti lakay. Kasla nag-sweet-da iti babai. Ay, naawananak iti trabaho gapu iti kinasadutko. Ay, nawaw. Caregiver-ak ngem sadutak. Ita, naawananak iti trabaho gapu iti kinasadutko. Ay, nawaw! Tapno manayon ti trabaho, agtulnogka iti amo. Idian ti kinasadut, ta awan ti inka magun-od. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.